Ki result election MDC Jhadc Hills Autonomous District Council JHADC kilapan isai amdon kanu ke Seng Kaba ka thong majority ban senshar marwe. KNPP kala job khat laingut ki MDC, ka VPP kala job prangut, Congress laingut, UDP laingut, bat arngut ki kertong Shimet Independent. Ki kertong ki bala job haki election MDC JHADC kilong, ba Medlingsware na constituency War East, ba jam syaprang potan na War Central, ba head potmi na War West, ba modern bay rembai na amwi klit terci, ba he himaya lamare na mukla umulong, ba Jesse Suyam na mubendai mukro, ba reformingson lamare na nartiang wayajer, ba thombor shiwat na mudub ladang, ba layawan lam jinghun kriam na mensu nongjingi, ba penshwa nangleng na mensngat kanduli, ba daimi liam na Shillong mentang, ba aiborlang syadap na baratu mukro, ba rikut paren na saphai sa snyang, ba workmanship syadap na mukayau, ba bison roy yano na ralyang, ba mi nengkong sutengah na syangpung, ba gresentus susngi na nang ba mi mentudu, ba auhai andru shulai na jowai not, ba suki lapasam na mutlong soken por, ba laski rembai na tuber wapung shnong, ba walet meshwa siang shai na musnya rengat, ba moonlight pariat na jowai saut, kong violet lingdo na rembai kliriat, ba seborlang syadap na sutengah narwan, ba hambertus nong tudu na sutengah nong kli, ba krison langstang na sumer, ba lal Williama theite na saipung nong kli, kong Devi Paya tongper na narpu, bat uba sanki syangpung na batau. Arngut kilong kumi kimi khmat hayin dorbar JHADC ka kong violet lengdo kala job kum ka kertong Shimet Independent na rembai kliriat, bat ka kong Devi Paya nong per na narpu na tiket jong ka Seng VPP.